Dobar dan, beba, dobro jutro. Reci, kako kakaš? A šta to imaš u rukama? O, opala si malo. A šta imaš to u rukama? Šta je to? Papirić? Jel miriši papirić? Pokaži mi. Čuje, hoćeš reći Bog dida, Bog baka? Reci Bog. Kako mašeš didi i baki? Ha? Ava, a di je baka? Pa di je baka? A di je dida? Ha? Di je dida? Kud su otišli? S avionom su otišli? Kako miriši papirić? Kako miriši? O! Di ti je kućica tvoja? Nema je? Di je? Di je kućica? A na podu je, gle. Tu ti je. Tu je na podu. Ideš se igrat s kućicom? Ha? Hoćeš reći papa? De mahni papa. Papa.